Ini cerita para pemuda yang kurang tidur. Aku lagi mimpi apa kagak sih ini? Kayaknya kayak aku lagi telepon sama bidadari nih. Iya, elah, keren dah. Iya. Aku nggak akan bohong, tenang, aku nggak akan bohong, tenang aja. Kamu emang cantik kok. Sih. Kamu cantik kalau lagi sama aku, tapi kalau sama yang lain buluk. Aku bapak negaranya, kamu ibu negaranya ya, yang cantik. Iya. Aduh. Kamu emang cakep. Aku pengen ngelus-ngelusnya kayak rambutnya. Aduh, gue ciumin. Deh. Aduh, ini kalau kamu bedakan gitu ya, beda cara-caranya. Aku elus pipi kamu, bedakan nempel. Deh itu tuh. Tapi kalau aku nyium, ya iyalah, ke bawah deh semua bibir dah. Ya, iya. Buset deh, sendal gue garut. Pulsa. Ya, besok aja ya. Nggak tutup. Tenang, besok aku kirimin ya. Iya. Hah? Sekarang juga. Iya dah, aku nyari tukang pulsa ya. Tungguin, tapi ya inget nih, kabarin aku kalau pulsa udah nyampe, oke? Okay? Ya, ya dah, tunggu sayang. Cium dulu dong, cium aku dong. Aduh, aduh. Masa cuma sekali sih? 3 kali dong. Aduh, aduh. Iya dah, iya, aku beli pulsa. Oke, okay. On the way. Bye bye, love you. Asik, yoi. Bisa. Tengah malam gue beli pulsa ini. Ini sepeda siapa ini ya? Begadang jangan begadang, kalau tiada artinya. Begadang boleh saja, kalau ada perlunya. Minuman keras, kopi. Ah, lu mau ngerusak lagu. Dia ngan anterin gua. Mana? Beli bensin ke balai. Ya, cukup kagak bensinnya? Ntar gua dorong. Kagak cukup udah, ayo ah. Aja gua dorong. Nggak ke mana? Begadang jangan begadang. Mau beliin gua air ya kalau gua dorong ya? Ya elah. Oke. Ayo. Kopi. Buset deh. Anjing itu iya. Tungguin eh. Buset deh, kagak denger juga. Buset. Jalan nunggu tak boleh. Kenapa kok? Gile. Sile, minjem bentar ya. Gua mau ke depan, minjem bentar ya. Ya. Turun lu. Gua mau ke depan. Gua beli pulsa dong, gua cewek gua. Ya, cewek gua udah marah-marah. Bro, ini bertiga. Turun dulu, gua minjem dulu bentar. Oke, kamu aja. Keras, kopi. Gas. Oke. Aduh. Bentar dia pasti dorong tuh nih. Giting-giting lah, alhamdulillah kalau begitu mah. Gue mau suruh bawa lu. Iya. Biar lu dorong. Lu ngajak gua buat dorong. Iya. Tumbal juga gua. Iya. Elah. Dia mati gua motor. Kenapa lagi motor? Kali bensin habis. Lah, nggak ngerti banget lagi. Deh. Habis bensinnya. Ya, dia kena dorong gua. Lagian bensin mau lempangan mau habis dikasih ke gua. Tutup buka nih bensin nih. Ya, apa amat nih rumahnya? Sip. Aduh, gua lupa standarnya. Gila, paling aja tuh di pos. Woi. Begadang. Udah doang lu. Iya. Jile kemana Jile? Di beli pulsa. Aduh. Sini gue gitar, suara lu pales. Jelas nih dia. Gian ya. Dia. Set sangit banget kemarin. Bau banget, pindah di sana. Mana? Situ tuh. Lu berdua udah tadi kagak nyumin. Pindah. Ini dia keenakan. Oh, salah gua aja baru duduk. Tuh kopi ya. Nyium. Buka karpetnya. Iya dah. Samping aja. Ya, tiket dua aja sini minggirin. Sini aja ya. Awas. Ini ya. Bener. Dapetin tuh ini tuh. Lu kan Ya, lu anak bawang. Lu kan bantuin. Nah, ngono no. Lu apa? Bantuin apa ya? Gua megang kopi ini dua gitu. Bon, bantuin Bon. Berat pemegang gitar. Bon, bantuin apa Bon? Iya, lu kan anak bawang. Iya lah. Tahan. Ini buaan lu. Tuh. Gua tutup ya? Udah ngapet gua. Ya elah. Tutup lagi. Mana lagi nih gua? Jalan nih. Jangan sama Adi gua dikerjain. Yah, gua mau balikin ah. Lagi kemana ini? Lah. Gelar karpet di mari. Tadi nyanyi berdua. Ada tadi masih dia. Emang cepet banget kayak curut. Gila. Ding. Ding. Ya, ya. Bangun, bangun. Di sini. Ya. Parah banget. Buru-buru makan. Gila lu di mana? Ini gelar karpet pakai tengkurep. Apaan aja main di buku aja. Oh, iya benerin. Gua nggak lihat lu, gua nggak ngeliat beneran dah. Ah, Tapi empuk banget sofa kalah. Cilek mana ini? Tahu. Tadi sih ngomong di pulsa. Dari kapan? Dari tadi. Wah, jangan-jangan didorong nian. Parah lu mau kena bensinnya. Kagak, Opan. Dia kan tadi mau jalan mau beli bensin sama dia. Parah banget. Lu anak orang kerjain mulu lu. Gua makanya ngajak dia gitu. Dorong. Biar dorongnya bareng. Iya. Parah banget punya temen aja nih gue capek. Woi, panjang umur lu. Jalan banget. Mampus. Lu sih. Biar rasa. Nih gue tahu di sekongkol nih. Jalan lampengan bensin mau habis, dikasih ke gua. Yan, parah lu. Sendal gua nih. Rasa. Kawan gua lu. Liatin aja lu. Lepek lu. Rambut lepek kuat. Rambut sendiri lu. Lampengan bensin mau habis. Kongkol lu berdua gua tahu. Lepek amat lu. Iya, enggak kelihatan. Kopi kapan nih? Baru. Woi. Buset. Parah lu. Ampas-ampas sikat. Kenapa emang? Sekongkol lu. Ding, urutin gua lu. Iya. Nih, ini gua nih cutan. Buset, enak banget lu. Gila, parah banget. Kan ini ada ngerjain, Le. Kagak enak banget jadi dia. Iya, emang. Bos lu. Kopi habis. Kopi minta pijitin. Bebek otek, toput lu. Iya. Tenang aja. Ya, lu tiduran. Rebah. Enak, biar enak kan dikit. Ya. Minta gon. Nina Bobo. Ya boleh Nina Bobo. Boleh Nina Bobo. Ini Boleh. Oh Nina Bobo. Kalau tidak bobo digigit nyamuk. Nina. Waduh, pules. Capek banget kali dia ya. Gue rasa jauh sih dorongnya ini. Jadi terus gimana nih enaknya nih? Ada kardus itu. Aduh, gua ada ide. Ini ngomong nih. Coba nih. Coba. Apa lagi? Spidol, ada spidol. Spidol. Coba di dashboard. Ada. Lu kayak Doraemon tuh nggak ada. Iya, ada. Tulisannya apaan itu? Tulisan gue jelek. Ya tulisannya apaan? Gue bisikin. Lu tulis aja. Tulis nih. Nah, sip. Penuh. Apaan? Itu tadi apaan gue bisikin? Oke. Apa nih? Iya lah. Ini gue tulis ya. Iya. Ya. Gimana? Taruh aja di sini. Ya, kita pulang. Iya, ayo kita pulang. Pikiran lu parah banget emang. Capek. Dia mulu kerjain. Parah dia. Bubar, bubar, bubar. Nanti dikerjain. Sayang kopi. Ini rumput aja. Udah balik dah. Ya. Ya, kawan. Ya. Ding, ya, ding. Ya, ding. Pulang. Buset. Udah kemana ini? Sepi banget ya? Ini apa lagi nih? Le, kalau lu bangun tolong pindahin motor gua ke rumah ya. Bedek banget. Gua suruh dorong motor lagi. Ah. Elah. Tinggalin dirian motor. Ah. Weh, lewat sini dah. Diburu apaan ini gua?